Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ «Юратнӑран» концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран. Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнче пурӑнакан пирӗн юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте Петр Васильевич Кузьмин августӑн пӗрремӗшӗнче хӑйӗн пысӑк уявне 80 ҫулне паллӑ турӗ. Эпир ӑна ҫак сумлӑ уявпа, юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Петр Васильевич Карайри ҫичӗ класс вӗренмелли шкултан пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ вӗренсе тухнӑ. Малалла вӑтам пӗлӳ илме укҫи-тенки тивӗҫменнипе 15 ҫултах конюх ӗҫне кӳлӗннӗ каччӑ. 1960-мӗш ҫулта яш ача салтак аттине тӑхӑнса хӗсмете Красноярск тӑрӑхӗнче ирттернӗ. Виҫӗ ҫул салтак пӑттине ҫинӗ хыҫҫӑн тӑван тӑрӑхах тӗпленсе пурӑнма тӗв тӑвать. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Калиса Степановна Скворцовӑпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. 1964, 1987 ҫулсенче Петр Васильевич Россия колхозра вӑй хунӑ, пуҫаруллӑ та тӑрӑшуллӑскер ревизи комиссийӗн председателӗнче те ӗҫленӗ. 1987 ҫулта ӑна бухгалтер ӗҫне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӑл 20 ҫул хушши тимленӗ. 2000-мӗш ҫулта Петр Васильевич тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Апла пулин те алӑ усса ларман, ӗҫшӗн ҫунакан ҫын тата тепӗр ҫичӗ ҫул бухгалтер тилхепине тытса пынӑ. Халӗ те пирӗн атте ахаль лармасть, пахчара, хуҫалӑхра, выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗк картишӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Юратнӑ аттеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ та вӑрӑм, утас ҫулу такӑр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр, ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗпе ачисем, кинӗпе мӑнукӗсем саламласа илемлӗ юрӑ пултӑр парне вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем. Шуҫӑм каррине, хӗвел васкать сенкер ҫӳл тӳпене. Ытамӗ унӑн ӑшӑ ҫав тери, пурне те вӑл хавас пӗлетӗр-и, пӗлетӗр-и? Сире те сунатӑп кӑмӑлтан хӗвел пек тарават пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан хӗвел пек тарават пулма ялан. Мӗн чухлӗ-ши чечек уҫланкӑра, кашни ытарайми чертен вара. Илем кӳреҫҫӗ пирӗн пурнаҫа, илеймӗн вӗсенчен тӳрех хуҫа, тӳрех хуҫа. Сире телей сунатӑп кӑмӑлтан, чечек пекех хитре пулма ялан. Сире телей сунатӑп кӑмӑлтан, чечек пекех хитре пулма ялан. Пыл хурчӗсем вӗҫеҫҫӗ ӗшнере, вӗсен мӗнпур телейӗ пӗрлӗхре. Пачах туймасӑр чун ӗшеннине, ҫитеҫҫӗ-ши миҫе ҫеҫке тӗлӗне, ҫеҫке тӗлӗне. Сире теем, сунатӑп кӑмӑлтан, пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулма ялан. Сире теем, сунатӑп кӑмӑлтан, пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулма ялан. Най-на-най-на-най, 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 най-на-най-на-най. Уй варринче кашлать лаштра юман, ӑна нихҫан ҫӗнеймӗ ҫил-тӑман. Ҫулла-и е хӗлле-и ҫав-ҫавах, вӑл кармашать ҫӳлтен ҫӳле анчах, ҫӳле анчах. Сире теем, сунатӑп кӑмӑлтан, юман пекех патвар пулма ялан. Сире теем, Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Хаклӑ та юратнӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑра Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел ялӗнче пурӑнакан Лидия Ильинична Даниловӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр пулатпӑр унта. Пирӗн мама ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Сакӑр класс пӗтерсен Ҫӗнӗ Шупашкарти силикат заводӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Кӗҫех Георгий Даниловпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере вӗсем йӗкӗреш ачасем, хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ. 1978 ҫулта мама Шупашкарти агрегат заводне ӗҫе вырнаҫать. Унта тӑрӑшса ӗҫленине кура ӑна нумай хисеп грамотисемпе чысланӑ. Сиенлӗ цехра ӗҫленӗрен 45 ҫултах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫав ҫулах ҫуралнӑ тӑван яла таврӑнса кил хуҫалӑхӗнче тӑрӑшать. Пӗр самант та ахаль лармасть вӑл. Пахчара тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ туса илет, кайӑк-кӗшӗк пӑхса ҫитӗнтерет, вӑй ҫитнӗ таран пире, ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Эпир мамӑна вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чирлемесӗр, кулянмасӑр нумай ҫул пурӑнма савӑк кӑмӑл, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул, тулӑх пурнӑҫ пултӑр сан ялан. Эсӗ хаклӑ пирӗншӗн ылтӑнран, ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр санӑн ялан. Хисеплесе ачисем, йӑмӑкӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн евӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран хамӑр ҫырура чи хаклӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, кукамая, мамака Ҫӗмӗрле районӗнчи Малиновка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Якуртушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Раиса Григорьевна Беловӑна 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне 1955 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти кооператив техникумне вӗренме кӗнӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн Вӑрнар районӗнчи Калинино ялӗнчи райпо магазинне бухгалтера вырнаҫнӑ. 1978 ҫулта аттепе Владимир Петрович Беловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 1982 ҫултанпа Ҫӗмӗрле районӗнчи Якуртушкӑнь ял советӗнче аслӑ бухгалтерта ӗҫлеме пуҫланӑ та Ҫакӑнтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Аттепе тӑватӑ ачине ӳстерсе вӗрентсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Паянхи куна Раиса Григорьевнӑн пилӗк мӑнук ҫитӗнет. Аннепе аттен пысӑк хуҫалӑх. Пушӑ вӑхӑтра эпир ачисемпе мӑнукӗсем час-часах хӑнана пырса ҫӳретпӗр, кил хуҫалӑхра пулӑшатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ анне. Паянхи кун эпир сана мӗн тери юратни, хисеплени ҫинчен пӗлтерсе ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Яланах ҫакӑн пек кӑмӑллӑ пул. Эсӗ пирӗн чи хаклӑ ҫыннӑмӑр. Анне, эсӗ пурришӗн пӗтӗм кӑмӑлтан Турра тав тӑватпӑр. Хӗвел пек ӑшӑ ҫыннӑм, анне, ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, юратса ӳстертӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, яланах эс ҫӗклен чӗрене, тайма пуҫӑм, ҫӑлтӑр пек ҫутӑ ҫыннӑм, анне, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Ҫак сумлӑ кун илемлӗ юрӑ санӑн чунна ӑшӑттӑр, пирӗн уяв кӗрекине илем кӳтӗр. Эпир сана питӗ юрататпӑр, ҫакна эсӗ пӗлсех тӑр. Саламлаканӗсем 100 ҫулхи амӑшӗ Татьяна Константиновна Сидорова, юратнӑ мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗпе пӗр хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Мария, София, Саша, Полина, Рома тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн Тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн Каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн Каҫарсам пире эсӗ, анне. Хӑтлӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн Сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн Айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн Айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ кулушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн юрлап эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫӗр ҫинчи телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.